bang kikah. Koima lhasam louvin a-angsung noma. Pathen thilpeh phattheina gou vun chu. Deisahna le kipapina kahin pe. Vun chu kabet chim thei lou boi. Chung Pathen in nahin jing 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 hen. Na chunnu le jopa, thuhilna mang jingin, damlai phat nunnom in hin mang jing o. Lungtup deina ham bang in hung khang in, na lungtupna Pakai a ding hihen lang. Na mai lamkal sun nop ding kinepna toh. Imachan jong nang na suboi hihen. Vun choi kabet chim thei lou boi. Chung Pathen in nahin chim jing jing hen. Na chunnu le jopa, thuhilna mang jingin, damlai phat nunnom in hin mang jing o. Chung Pathen chim lungdeina bang khangin, na chun le jo kipana sei jou hilou. Chule jouse lung-oina hi jing lang. Nei le gou thilpha na vo jing hen. Vun choi kabet chim thei lou boi. Chung Pathen in nahin chim jing jing hen. Na chunnu le jopa, thuhilna mang jingin, damlai phat nunnom in hin mang jing o. Lungtup deina ham bang in hung khangin, na lungtupna Pakai a ding hihen lang. Na mai lamkal sun nop ding kinepna toh. Imachan jong nang na suboi hihen. Vun choi kabet chim thei lou boi. Chung Pathen in nahin chim jing jing hen. Na chunnu le jopa, thuhilna mang jingin, damlai phat nunnom in hin mang jing o. Damlai phat nunnom in hin mang jing o. Tuni Lampa hoi, kum khat lhinna birthday imu thei uvin. Kol ni kol kah a kona hung ho jouse, genthei hahsa lheh jongleu chun, Lampa hoi ngaina jal a, birthday a nahung jao thei jeh uvin, nangho chunga kipa thu, ini te thakhel in kahin sei masapen e o. Ani na in pastor pa jong phai a chi, kin le bong a an del a, ama jong phatcha hung lhung jin kipa thu kahin sei kit in, chairman pan khatvei taona in man kit in, ama hung kichai chai le in neite a phat kahin pe ding ahi, in neite a sei nom nom ahin sei ding u. Chujou phat le phat khat ihon kit ding u. Mipi langa kona houlim nom. Ol tah a kimanchah diu ahi. Koimacha cha kona jan le kakile ding ti um thei lou ding. Ahung ho jouse, gina lupna bon jeh a kibolpeh soh kei ding tauvin na. VIP number 1, number 2, number 3 bon jeh a kisutup soh kei tan. Tuni kipat theina ding Pa Ngamjathang, Men Society Chairman pan taona in man kipah min te. Lungsetna, ngailutna ding kapao kate. Tuni lampa hi a birthday khat channa, insung mite, u le nao ho toh damtah mang thei dia hi, khudam na neipi jiuvin, phat masan ka min loupi kan thang u kahi. Pakai tu ha phat chomcha khat kang kivaihom na diu hi, nangman nin panpi uva, sung le po a, imacha boina umlou a, ka program hi achai tokah a, Lhagao Theng umpi dingin tin, hichanga chu ka Pakai Jesu Christa min kahung thum e. Apoi tu nong kati poi, hung kilhah uvin na, seinom chan in sei uvin lang. Hiche jou phat le, aban in acha lhah kit uve. Pathen lungsetna kachang uvin keiho insung. Chule, eingailu uve ti hi kamu jeh in. Nachung cheh uva tunia hung kalsong jouse. Pantha langa nute ho ahi, inu sa langa kani le kavang ahi. Chulai a um, Reverend Pu Pa Tongyam te ahi, chule Pu te ahi, Pu Ngamthang te ahi. Nusen le Kason te ahi. Palun le Nuni ahi. Naboncha chung uva insung nangailu uve, ahilou le adeh in lampa hoina, nei lungsetna kamu in le, nangho chung, nangho jal in kipa thu Pathen kathangvah ahi. Thu jong kasei thei pon, kei chu sei hen lang o, len kei chu chaina lang pang le kati ahi. Aphat hom chan a eilhahpeh in, ama le insung mite chunga kipana kahin sei kit in. Chule, Chinchin Themte jong, mami ho lampa hoi ni le gong jong kholang kona sangai kona um hin ama teni jong ahung kit in, achung uva kipa thu kaga sei kit in. Naboncha chung uva kipa thu hi kasei nom mama jengin, bu kan va le kalungthim jong um kit lou ham kei jong kava in kalungthim jong macha suhsah am. Kakipah e ti kava kasei ding um pon. Tuni nikho hi tarik 6 hi in, tarik 6 hi adih chet chu ningkum a chu Tuesday ni hi le kilom in. Ahilou Monday a. Monday, tuni. Monday. Tuni Wednesday. Wednesday. Monday jong khat hi ahi. Pathen in ga ani channa dinga gou eipeh lampa hoi hi hahsatah in kana nei uvin. Pantha langa Palun le Nun ahin, Nunnem teni ahin, ka Nusen ahin, ka Pason vang chu aumpon. Tua naote ni jong ahung lhon pon hijongle, amaho channeuna hi insung mi kakikim kim hijongle, amaho lungmong sela ina la, iumpi jeh uva hi tuni hi lampa hoi kum khat jong hi hung kimu thei ahi tia kaga seidoh ve nom ahin. Tuni nikho hi kei le Ngamneo nu jong kagel lhon in, dukan tou kihi jeh chun thil jouse hi, thupi tah a bol be ding, ahilou bol ding kati le, achat mo jong kaum thei pouvin, apu dammo le, kum lui a pat hin tin dammo in tun jong alum nalai in, hiti hin kaum uvin ahile, bol ding le bol lou ding kasat kah uvin, ahivangin kum khat lhing lom lom a Pathen in eipeh, Ngamneo ahin, ama ahin, ama beh hi tu tarik in khatvei beh hi kibolpeh hen ti chu kalunga um ahi jeh hin chun, tuni nikho hi hatlou kasam tah jong le kahin bol kham kham uva, nute pate ho jouse, enkho neh khomna tui tah nei nehpehna chung uva, keiho insung in, tu hijongle tui tah a oiva sehna, oiva hijongle, ka oiva nei tipeh chu keiho ding kipah uve ti chu kaseidoh ve nom ahin. Lampa hoi birthday hi toh kilhon a hi, tuni nikho hi. Nanao hi um kit e. Pastor pa jong hi tukum hi achaina hi ding ta. February teng le hin ama jong hung khom nom jongle Central Church Pastor a um lou ding ta. Chun, thil peh nom kanei lhon in Ngamneo nu toh. Chun, Hoilanga lhei lou le ya. Vaihom nam thei. Pa hi tukum chi dei ta. Keiho insung in jong ka ngailu ve ti ka vetsah nom ve. Hiti chun, houbung in lhahna in nei ding louva, kahung pan jou lou mai thei. Mi masanga vang kahung dingdoh jou lou mai thei. Chun ngam lam pa hoi birthday hi chu ka na hi. Pu vailhahna jong hin tin, beng tang kani ka pi nom ka nu in, ka pa chu hin tin pan. Ale, abanin nem jong. Sot tah kum li sung kiu jong le. Thilpha kana bol thei pouvin, hichun tuni availhah toh, natoh goma chi thilpha kana bol. Pa, pastor pa le insung mite chunga jong hi, mi bit a jal a insung mi lungtoh, i lung kihet khelna tamtah ana um thei hi, kum khom hi. I um khom sung uva, khonunga melchih thei ding tamtah ana um thei jong le, tuni nikho hin, kum thah lha thah i toh kilhon in insung mite, thakhel in, tumin, pastor pa jong. Nunga tamtah nom jong le tunia hi, nana ngaidam diu ahi ti chu ka sei nom ahi. Hichan chu keiman ka hung nom hin tin, achaina lam a, Palun te ahin. Mun gamla a hung kani le ka gang ahin. Thao hin sunga, thao tamtah hin na. Nahung kalson chung uva. Ha? Inu ya. Ngam ni houpi le, apu vang hung pon api ahin han ho. Thao hung le uva, nahung kalson chung uva. Kihon la, ka thunpi jou talou diu ahin. Thunpi ding kiti a nanop lou diu ahi chun. Thao liu lu nahung chung uva ka kipah uve. Insung mi thakhel a ka kipah thu kahin sei e. Ka kipah e, keima chan chu tante. Tuni tabang phat pha eipe Pa Pathen chu thangvah in henlang. Keiho hi mi lhomte kahi ve. Ka na chi uva ka kingailu lheh ve na vangin. Alou thei lou a chu, gamla tah a. Jinei kahi chu na, ka kikom jou behseh pon. Tuni, pastor pa hi chu le, pastor teni hi chu le, adang dang ho chu, chu ba chu ba chu ka sei ni. Thusei thei kahi pon, mi lhom kahi. Ngam mi lhom birthday la hi, hin kou kou jing u na. Phat jousen kahung lou poi. Ahinla, nikum ham chun kahung u ahi. Mi jong katam behseh poi. Mi lhomte hi ding, hiche sunga hi, maithah in na diuva ken vang kana boh kha ahi na. Hichun, kha khat kha ni jou hin, bol le ni le ko. He ni nao ka boh ni, ahi na. Ka kipah behseh, tuna jong hi, aga ni jingkah chu matah chi, ati ahi ta. Ka ngailu le, Bebem jong hi cha tamtah nei thei lou hilou. Akiah jing kei ahi jeh chun. Adang jong hi kasei le nan le, aum ding lam ta. Ipi ham ka kisei thei jeh chun. Ama alou thei lou ding. Gari kimat in ache tan na. Ipi ham kasei thei jeh chun. Alou thei lou. Mi khat ahol jing ahi. Ahinla, ama jong chu kasei sei a, kasei sei a chu um ti. Ijong hin, kitari sa nan ta chu Lamka langa ache ka, Lamka langa ti phat na chu, akihoupi pa ta chu kikel ding ahi phat na chu che. Hitabang chu, sei sei ja ka mai um thei lou ahi. Chu chu, Lamka houpi, sei sei ja. Mihem mitmu le Pathen mitmu dinga, numei khat sei ding hi ka ngai, hijeh a chu, amani hin, namin ho sese hi nei ding ka bol. Hichu, tua hi khat sese birthday i bol bol ding, mi bol te, ding ding jong sa, ding a lu ding jong um lou, ding hap ka ngai hi, Covid lang le, situation a hi, mai kha i mu na diuva, khat thei ka bol na hi, ka ti ahile. Pathen lungset na ka hung ti hi, ti ka kipah na. Kei masa ka bol thei ko, vang a chu ka kam chang ho ham, ala Pathen in tua hung peng dinga, aphatsah a, hung peng ham chu ka thei ko na. Hiti chan nao nei lou va ma chu, tuni a, eiho jouse ni thei a, khat na ba de ni ma chu, hitobang kipana, Pathen in gou, sum le pai tamtah a, mi, cha nei thei lou hon, angah sena, kikaplutna jong, anao um thei lou na. Lakh 2 lakh 5 sulut ni. Ahivangin, asunga chu um thei lou. Chapang jong um ahinla, Pathen in sei jal in, Pathen jong hi Pathen kijan in, ka sei. Ama hi, ka mu ka ne tai. Atam tah le thum hi ani hi na. Tai jong, ama hi thao behseh, nao hi vop thei. Ahi, Pathen lungset a jal chun, gym a ti vai, ti tam jo, i bol, i bol, Pathen lungset a jal chun naosen hi ahung pi na hi na. I bol hi na, Pathen in, eiho dinga, gou lutah, sana dang a jo jo lou, chapang, chapang ipi, sana dang a jo, tunia, sei thei lou tah, u le nao hijat, sei thei lou tah. Chapang hi ka hom tho in. Keiho mi li sese kahi jeh chun ka u chang ka kisuto ngai le. Ka tou lam jong kithei lou, ka nu le ka pa toh. Ka u te ni ka phat lam te ni ka tou ngai le baro pu khat sa ka na. Na. Ka te mu phat ta dio ka vat ni pu khat pu ni ka na. Sa dia su ngai ni te ka. Ahinla, tu hin. Kei jong, gam thak khat la ka um in ka u jong, na me jong ni jong. Sangkai lou pia ni, sangkai lou pia ni. Ahivang chu khat ni ka kisu ni, kikhen thei lou a um ji kahi ve. Hijeh chun, kei jong hin, chanu thum bou kanei. Tuhin ani ni service anei tan, ji jong anei tan. Ka u hin, Pathen lungset jal in, numei thum toh, chalang, chalang hin ka vangse. Ni au jang ho, cha chu atam ni avang pasal khat sese na. Hiti chu ahi, akihom tho le vang a chu ji le chai le phat le, ini banga ki um thei lou hi, nang hiche sung hi, mi upa insung ahi jeh chun, pasal jong ni le thum le tin le ti chu i jong hi ding ahi na. Ei bol hi, pu in numei sisa hi jong le ahung pen jeh in, Pathen ka in, jeh kipa thu ka sei le chan chu tan te. Tuni a hung khom Pa Paul teni hin, Pa Saul teni hin. Chule api te apu te ho jouse hin, chule anu te ho hin, anu te abang te ho hin. Achan chan a Pathen in imapuina ho hin, kipa thu seilou thei hipon. Hin tuni hin, chate lah a, apa teni mani hi, Lunglen teni hi. Amani in, ijakai hi, apu losan vangin city a kapang hon pon teni hi. Apu adamna jeh hin alosan jong ama lou chona toh. Hita insunga, hita themthem ho toh. Hita hi kitoh bep seuvin kilhinglel kei na ki um kit nalai. Ka ngaito le. Tuni jong, itu khat amasapen, anina hijongle, kei a dinga, insunga dinga, ka pu masapen hi nalai. Tua hung houlim ani chanu Joyce ho hi, toh, ama hi nalai hi, mi hi nalai hi, amin lou. Amasapen hi ja sangkhol lha khat ta jong ka chohpi u hi. Anu neo te ho, anu te ho in, ani te ho in. Achohpi hi ka ngansi jeng hi, api te pu te. Amaho cho jong chu kei cho he ta ka gel le. Na mon sa hi un lang. Sangkhol lhap khat chang jong ka chohpeh pon, kengkoh chang jong ka chohpeh pon. Hita hi. Hinkho kimang hen. Chohpeh peh lama anu jong hin kei hi. Akah le sangkhol, akah le ni, akah le ponsil hita hi chohpeh nalai ji. Hiti hi insunga. Lo nei te kivangin, lo hung lhun le, akichai kitoh le le, tabang hi ahi. Hiti chu hi in, tuni in, se ke le le, mo ho jouse vang Pathen le. Tuni a, hiti ka tunu, ani channa hi in, ngamin ho le ama se se ahi nalai hon. Insunga hin ani na seina bang. Pasal ni le numei thum ahi. Numei ni ahi nei in numei thum ahi. A pasal teni ani hon ahi nei ta. Ahinla, timo ko ai tabang ho lungdam ni na sei thei pon. Ijakai a Pathen in. Tua jong, insunga operation kibol hi jong, Pathen in phasah ahile, aban ban a jong, chanu chapa, Pathen in eipeh thei lai ahi ti, iniam la lu hela, tuni jong a hung khom ho jouse. Pathen koma lunglut tah in taona nei leu hen. Aban a jong chanu chapa, ichan imu thei kit nung ahi ti chu taona ngaichat tah uma kahin pon hin tin him hina sei khel sei ho lam a le kangai nung hin na phat chan chu tam te. Kang ka sa. Pau men chapang pen hi jong lang. Sei lou ding kati, ka kipah behseh in, nu, pa, hin tunia, hin kikhom. Gam phatah tah a, hung kalsong ho, ka nute ho, ka pate ho, ahin chule ka nite ahin. Ka chung cheh uva kipa thu kahin sei in. Tuni hin, ningcha teni nucha, amaho nucha hung thei le kati u hin, amaho hin boina khat anei jeh uva hung thei lou ahitan. Chule, lampa hoi ba te hi. Apu dammo toh. Kah le, man lou, insung mi bolset man ding toh. Ka gel ji lai. Pathen koma, ama hi Pathen koma ka thumdoh tabang ahi jeh chun. Pathen koma kipa thu sei tabang ama hi tabang hi kana tup jing kei ahi jeh chun. Mi bol bang kabol jou ding jongle, bol teitei ding ahi tia chun. Kahin ngaito hon ahin, apu jong, amasa a, Wednesday taokhom ho nehkhom kabolpeh hin jong hiti hin ana in. Tu jong hin, hi birthday kiman hin jong hiti hin adammo kit in. Ama jong dam in ilah uva hin lhale hin. Pa um mama ding ahin ama jong dammo jing kei in. Achu, pastor pa in, kapa pastor pa in. Lampa hoi birthday hi imanpeh hen lang achom beh a kahin deisah kit chu. Kapa, hiva kapa Tongzam in, kapa dam theina dingin achom beh maicham khat na, jo le sempeh kit nong le hang kadei in. Chule, Lampa hoi hi amin hi Hannah Lampa hoi. Anu neo min toh akibah jeh hin khel ding tahi, apa hin kum khat ahin na hin pastor pa koma sei a certificate ho hi khel ding tahi ka ngai. Ka kigel le, ama ka vop lai a pat na hi, numei ahi pasal hi chu ka he nai pon na. Hijongle ka kigel na chu, pasal ahile Samuel ka sah ding. Numei ahile anu min ka lah ding, ti hi kana kigel na khat ahi jeh chu. Ka kigel na khat na hoi tah a ka sah khat chu tua ka lheh ding chu ka dat thei hi na. Chuche chu ka lheh talou ahi. Ka lheh talou, eipi jongle, amin kibang jongle, Pathen koma ka kigel lhah na khat ahin chi pei ding ahi tia chu. Ka hin gel ahin chule, ama hi a u in jong, Ngamin ho jong hin, School a kai kon seh le hin taona ka man ji han ahi ama hi. Chuche le hin anao neina dinga hi tao tao jing tao tao jing ahin. Pathen in ama hi ka thumdoh mong mong u ahi ti hi ka seinom in. Chule ka ni in an jo in an sa hi nama. Ngamin ho kum 7 birthday ka bolna diuva hi ka ni hin. Ipi ham. Abana, imu theina diuva tahi maicham ahin sem ahin. Aman asem jou, asem, ama maicham sem jong hi aguilhung e kati nom in. Ama chunga ang kipa thu kahin sei kit in. Chukit le, tunia, ahung kalsong ho, nute pate hon jong khut boh keuva nahung hih be uvin, present neocha cha hijongle, ipi ham, nahin seipeh soh keuvin nachung cheh uva kipa thu kasei in. Chule, asangkhol jong hi ivet le imacha hilou. Ahivanga ani in lhakhat lhung kei agot a, Un khoi nu koma lhei lhei koma gun a. Na na. Na na, tuni a hi. Kan khoi doh hi, ani hi nan khoi pi hi, ei ti bang a hi. Asum hi 2500 an khoi. Ani chunga kipa thu kan sei, kiang ko ang hi, api nia, api na la ni la cho pi hi. Ama chunga kipa thu kahin sei e. Chule nabon sung kei ba kipa thu kahin sei in, chule pastor pa, kapa in. Ama hi adam theina ding, ahung le tiang jong le nu le pa, tua i kipa bang uva chi sanga, chungnung jo a kipana chi thei, chi chanu pha hi theina ding in jong, adahsa dam theina ding hin, ijakai taona kahin ngai chi kit e, kei sei hin chu chan tan. Session ni a i chi diu ta na. Achaina pen birthday cake bol u tin. Tuin kin thempu pastor pa in, kan pa hoi, taopina hin nei masa in tin. Chu api sei dan chu lampa hoi jong hi boncha tao de ti thim dan. Pastor pa hin gong ta tin. Hi pastor pa in tuin lampa hoi birthday hin chai te chu jo phat le. Pastor Thongjam, Reverend pu in, insunga tehse pu damthei ni a tao in, chu jo phat le. Birthday pa hi, pastor pa na chai phat le, achaina pen a chi nan bol phat le tan te. Oh, tuin lampa hoi birthday hung lo le, kipa mi tun pastor pa phat kan tikit ni. Thank you, kei jong chu, ka chapa Kangpokpi a driver license sem a che le. Hung geh den dinga kisei chu, kahung geh nom e ti phat na chu ka ngah le. Gari kahung kipat doh doh uva hi document imacha umlou ka gari toh jong chu. Driver license umlou, police hon ina manchah jeng uvin. Ka plate ma ko ML kiti chu Meghalaya hi jeh chun, adal ji uvin na. Manipur a chu hile chun imacha khohsah doh diu hi. Ahin vet le sudi bol ding kinei talou, kachuti kibol, kachuti kihou dan uvin. 2000 lang pi du ding e sei le. Kahung kihou le, kahung vai gei ji uva chu. Kahung kit lama traffic ajam kit in. Kahung lhon lhon a chu kate, kiphalam behseh a kakisil ta. Kahung lhai tou, dang kate jong phalou a. Kahung lhai tou jeng in kakipah. Lam pah hoi ja hi kahung sa lom doh kakipah le jeng. Kahung lhai tou in na. Kakipah in, lam pah hoi. Pen nikho iman nauva hin, enjoy le le in sei in. Kei jong eiho lai mun hi kahet khah masangin, hiche lai hi, keiman ka in tabang a kana gel a, kana pansahna, bu le me eina honpi uva, nai lampi chu hiche lai kana um hin kakipah in. Chuban in jong, eiho houbung lhasam tah in ihi jeh u chun, Lelen le, ipi ham, tichun, almirah, mo le almirah khat eina pe hon in. Chu, kipa thu kaga seidoh nom in na ken jong, la insung chu, ipi ham, neh le chah kiholna kana nei jin kakipah le jing in. Tuni in, kikhen phat u, kikhenna ding phat u ding mai kit tan. Jeh a chu kei jong hin geldoh in. Ale, chule kasei nom chu tuni lam pah hoi birthday hin unique ahi dan hi kidang kasah in. Hitabanga birthday kimang hi kanan venga khatna hin. Thupi lheh jengin kibol dan ahoi in. Ipu ipau dammo jongle ahai lha in na. Ama umlou nungsa kibol le lhaset um tai te hin. Dam kit te hin na. Tuna itaopi uva kona dam ding katahsan in jeh chun ama hi. Hitabanga dammo jongle Pathen phatthei bohna hung dam kit jing hi na. Chong chu kisun nal lou diu hin. Unique kahina khatna chun ipi ham tile. Apen nikho chat lim kila. Lhakhat hung na lim kila. Ani na lim kila. Very careful. Record hoitah na maintain abol chu. Hitabang chu veleu hen. Birthday kaman nalai in hita hi birthday kaman kahe kapon. Alim hi veleu khangtou, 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 khangtou ni ani. Hiche hi 12 month hina chu lai ta. Hiche lai na. Hiche lai hi 12 month hina. Tuni chan a chu ana kila hi. Chuteng le, kum bul lang chun Pathen anga lhandoh nong ina nei kit uvin na. Kilom tah in nei uvin. Tuni nao te kilom, ana phan. Kidang isah nau thu khat kasei nom chu, pharmacy bol cheh nahi uvin, dollar thil cheh chu nahi uvin ahi. Ahivangin, nangho opposite, nangho maiya, bol hoi nu te khu. Athao behseh jeh a khu. Athao kilah doh vang a khu nao ni khu. Ni het di khat chu na. Mi hina chun kasit mai thei ve tau chun. Oh. Li 10 nei pan 10 khat nei ati di. 14 nei pan 13 ti di. Jon asi chu. Mihem chu atam Adam mana chu thilpha bol thei lou chu. Khat seh seh jong le, Pathen phatthei boh le na. Chu 10 man tam jo ahi, na. Chu kasei nom in, naosen, koi ham, kum 4 kum 5 jou a, hibang thopi, naosen mel lim tah hin pe chu, akithum doh hi a chu, Hana sa chu. Chule, akidong kit khat chu, Hana mama hung lut kit chu, kidang khat chu, chin sunga, Pathen thu chu, kidang ta chu. Nangin Hana nasa hon chu, abanin tui kilut sah kit Hana hung kit in. Junin tui lut nei bol min chong Hana hi, insunga hung lut hi kit in. Kipa um kasa jing in tuni hin. Pathen a dinga imacha ahi mo um poi ti chu. Vem le na kona approve ape chu. Ipi jeh a chu ti ham ti le, ham Pathen a kon hon jeh chu. Chule, Vem chu hung lhun kit lai chun, ichan geiya chu ana lung neo lai. Achapa khat se ani hi alung neo pi, alung lhaset pi. Ama ma chu tila chu le khang thiam doh. Ni ta se di ma. Iti hi banga chu hethei mong mong lou hi. Tuni hi, hi se kisem na. Ahile tua ka vat na le, ngam min hong kiloi ki ta. Angai ngai ngai. Ka thu jong ni angai hi. Chu theng le, ka gym ho, pi ban bol na lam bong. Ka kile sa ji, kile ba chan chan la. Ngam min hong chu hiti chu ni ka ta sa ka le. Long ko na ne sa khat tu dam. Hung lim to chu. Ani ham, chu tin te. Masanga chu, lim to pe chu. Nang de ding kihou de pi jong le, kihou le pi de thusim ma, mi jong don bun na. Tua hi bana na ma, hung kholai leng jin. Akeng ho ka pe sa, mi ni ka ama pe le, chang tak na la. Lam hi la bol thei chu ka ban le. Mi la chu lam be se na. Ning ko min jong pai ko chang se pang ki ma pang ki ne. Achu chu, Pathen phatthei boh chan na hi. Chu ka sei nom in. Tunin, Bible chang tamtah um in ni jong le. Hiche la hin ka dei khat um in. Pathen a kona thilpehna, in chun ani an sei. Pu Ngamthang a sopipa chu sei le hin, nungah khangdong cha khat. Keiman tuition ka la thilpeh sei thei lou jeh in Pathen thangvah in um hen ti tuna i sei nom ahi. Pathen a kona thilpeh hi. Kan sim be kit ban ban a Bible chang kan sim be hi. Chulai Bible chang a hin tin sei kit hin. Ipi jeh inem itile, Solomon hin chate Pakai a kon go hi dan hi ana mu chen ma jing. Hiche seipa hi mi mai mai jong hilou, leiset chunga miching pen pan ana sei hi. Dih jong dih mong mong ahi. Hijeh chun aman seina chun ven ti chu, chate hi Pakai a kona go ahi ti chu. Ti phat le hin, chua, i almirah ho, i TV ho, in ho hi, go hilou pi chu. Pathen a dinga chu. I chate ni, mamin ho le, lampa ho hi, go hi chu. Chate hi Pakai a kona go hi, naobu sunga pengdoh jong kipa man ahi, ti kit chu. Naobu pen na thil tamtah tam chu. Hana jong chu naobu kising a chu lou. Na, tua hi banga Pathen koma atao tao le nang banga chu. Akitao a, ahung pen a le Samuel asa chu. Sela, naobu sunga pengdoh jong kipa man ahi je ti pa hi na. Bebe min hi chu na on nei chun, ahin pen lha chun. Hichan gei a kipa na chu, hicha a kipa na hi. Ngam min ho pen sanga chu kipa na hi, um jat dinga ka tahsan chu. Ngam min ho chu, apen na masat pen, achan nei masat pen hi jong le. Hiche numei ahung pen hi, ama gel a vang hi pasal hi dinga ginchat chu na. Pasal hi dinga ginchat na Samuel asa chu. Ahivanga pasal in, pasal seh le pen hen lang hile, pasal le numei um thei lou di a chu. Pathen in kidong cha ahin pe hi. Athumna ka sei nom chu. Tunin nao lampa ho hi, Hana hi, pen ta hile. Apin jong lungthom hao di chu, o, apu avangpha in, amin lou di um in, kei ka min lou di um poi, ti di chu. Eiho hi kinep nau hi, pi min lut, pu min lut, hi naopa hi. Athupi na hi chu. Apin jong asei tan, imacha ka chohpeh poi ti chu. Alungset pa chu, alungset na chu ama di achohpeh hi, sei nom in ahi na. Pi min lut, pi te hat lam, lampa hoi, ka kit, lampa hoi. Hana ka kit chu. Anun kidong tan sin chu ahi ti hi. Tuna i seidoh nom ahin, amasa penpen in lampa hoi dingin vangthum pehna kan nei ding kin, kan nei jou phat ding le, thil jouse tuni special in i bol jouse hi. Deichat khat kimol chu hinkho dinga lung na chim lheh jing hi ti naote ni na bol doh hon tan. Ka lung alhai mama jing in, na inkong sem dan u, chuteng le thil bol dan u, mi na kou dan u jong ka lung alhai lheh jing in. Chuteng le, amaho chunga kisaboi, api apu, chuteng le mun chom chom amaho. Hiche lampa hoi koi lou hi, nan del u hi. Ipi a lampa hoi nan del u ham tile, lampa hoi tunia birthday kipah lou pi chu. Ahivanga athusim a record a chu. Apa hi mi thil hethem hi chun. Boi, hiti, nang na pen a pat a hi, niseh a hi nangma hi ken record ka koipeh na hi. File achom a maintain ka bolpeh na hi. Ven. Hichun tarik 1 ni a jong hite birthday kimang a chi. Nao, mel ding um ta, lampa hoi. Hiche Bible thu, Pathen thu hi kahin chunga hin, sam le phatthei channa in keiman hin sei kating, aman kho hi jong kan sei ding ahi. Kanao, kachanu, katunu deitah. Api min lutu, api min alo ding. Hatdam dam pah hoi, hatna dam pah hoi. Hi, Pakaiyin nangma phatthei naboh hen boi, naching jing jeng hen. Pakaiyin nachunga amai vahsal vah jing hen. Chule nangma dingin nalungset jing hen. Pakaiyin nachungchang hin ve jing hen lang. Hiti chun nangma chamna nape jing hen. Taona hin man ding o. Epa, hiche kanao hi. Nao hi, apeng ding kana tahsan lou. Anu le apa jong chu lungthim nom mo tah a, akah le. Jini dan jong chu iti ahi ding o, ipi vang ahi ding o, ti gel jing lai. Nangman umlou umsah thei nahi jeh chun Pakai, ataonau nangai. Naphattheibohna tuni mu thei chang tah in kamu uvin ahile, athilpeh sei thei lou jeh Pakai chu thangvah in man ding kihou ding alih lheh jing ahi. Pakai, kum 2022 tuni phat tah le hin, Pastor pa nachunga khut ngap kit na Pakai, keima chu nom tah hijongleng hiche nao hin phattheina amu kit theina ding nakoma katao uvin ahi. Nangma phatsah hile chuni jong chun insung mi kikim um leu kanom ahi. Pakai, tuni anu le apan birthday kipana maicham, kipana cake loupi tah in abol thei chan, icha louvin, sum le pai jong nang napeh ahi jeh chun Pakai, acha jong nangma napeh ahi jeh chun, hiche gou thupi tah napeh ahi, kakipah e Pakai, ti phondohna in mi hijat cheng le nacha eikou uvin ahi. Hiche maicham an sem hi, nao a ding damtheina hi a Pakai, damtheina gou hilou a, insunga ding maicham-na, palai a pat a, anite kah le, apite kah, apute kah, u le nao kah, chamna sema pat a, amel hin damtheina le kipana eipeh uva, amel a kona hi mi tamtah lunglhaina ahi a, chamna palai a pang dingin phatthei boh dingin nakoma katao uvin ahi. Numei pha, Ruth bangin, Hannah bangin, Naomi bangin, Dorcas bangin, Lydia bangin, Pakai, phatthei boh dingin nakoma katao uvin ahi. Nalhacha keiman phatthei kaboh thei poi Pakai, nanga kona phattheina chu kathumpeh joh ahi. Lungset tah in hiche chapang hi nangman hoidam in lang, mel kidang tah mel hoina pen lang, phattheina pen lang, chate Pakai kona gou hi naobu sunga pengdoh jong kipa man ahi jeh ti suhbulhit nan pang hen tin. Tuni in hiche kanao hi, katu hi, kacha hi, Pa Pathen le Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen, nangma koma birthday nikho hi lhandohna kanei ahi. Amen. Kipa umin. Lampa hoi hi, apen nikho, kipapi nau. Apu jong chom khat bep lou na. Candle ba bangin, lampa. Ngo bai langa ngam no. Nao na koi, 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 koi. Tuni program hi dina na le bol. Hiche lampa hoi, thakhat dei kipana jal a candle kiba hi. Nao in. Anao ngailutna le, anu le apa ngailutna jal a hiche an sem mit mit le, eiho. Hiche masang chun, ading thei thei ding utin, happy birthday to you asah piu ti o, lampa hoi hi. Ading thei thei sao te. Hey. Birthday to you. Happy birthday to you, lampa hoi. Happy birthday to you, lampa hoi. Happy birthday to you. Happy long life. Happy long life to you. Happy long life to you. Happy long life to you, Pa Hoi. Happy long life to you, Pa Hoi. Happy long life to you. Happy long life to you. May the good Lord bless you. May the good Lord bless you. May the good God bless you. May the good God bless you. May the good God bless you, Hannah. May the good God bless you, Hannah. May the good God bless you. Chi, naosen sem in ngaito jiu ngam in, chi ga sem mit le kipa um inte. Ko te pe. Tun nao na ka tai na. Nang min ho ka tu ko man ta, nao ta nu to tu ko man ta. Nang min ho. Na nao sei ding, anan sei ding to chi. Na nao na sei ding ko tin. Tuni tarik 6 January. January. Kum 2021. Kum 2021. Ka nao. Ka nao. Lampahhoi. Lampahhoi. Hana. Hana. Pen nikho. Pen nikho. Birthday cake hi. Birthday cake hi. Pathen loupina dingin. Pathen loupina dingin. Ka nao khel in. Ka nao khel in. Keiman. Keiman. Kahin at keh tan ahi. Khut beh peh vo. Chi i lo diu, i koi lo diu, i chun lo diu, ne diu ham sei sei diu. Kama ke. Kama ni ta, nuna lo ino bai, kong tho tai bol diu chan. Akam sa. Akam kata, kata, kata. Mo koi tu, mo koi tu, kata. Ne sa. Akam mo koi, mo koi, mo koi, mo koi. Amin ho ta. Khut beh peh ta. Amin ho in. Hiche anao birthday, hiche birthday cake khat ne de birthday. Kila na ta. Tun. Tua hi apa toh api toh apu hung mano. Kin kan ne sa di ta. Nang chun ne tong. Nang chun ne tong na la. Khoi ta, khoi ta. Nang chu ngai tin ta nang a hung to boy. Nang ke lan sei de. Na chai to mo, i tu nang a du tam tam de chu le kam tu san ta. Anu sang a pa lu ki do a te. Apa. Ka nao, ka nao in. A sei ki do kai se in. Ka nao khel in sei na ni. Nang jeh a hi. Kei le ka nao koma hin. Hijeh chun, ka nao birthday hin, ka kipana hon, kan vetsah e. Napa, napa, nang tabang ka hi nom e. Hung ngai tu mo na, hung tang. Ya, tua chu. Tua anu, apa hoi, anu apa hoi lai ta ne sa di ni o. Ai pa chu. Ane dim se. Tham cha khat lo. Apa lai ta ta. Oya, ni lo ni da thum lo ni dan. Henu, nangin, kei le ka nao, noi sunga, thako ba che ni pu hana, na usa, na thisan, keini jeh a, na leusa a, ka nao khel in, ka kipana hon, kan vetsah e. Henu, ka lungset hon e. Thei ta. Kini. Tua hi, achi ne nong a ne to sau ti. Na, api jong to. Kei to ko hi api jong tam. Api to, api le apu jong. Apu jong chu to ko ko pa ti la. Ti choi ta. Api, nang jeh a, ka pa um hilou ham. Tua hi, ama ni hon ta. Ama ni le sa ti pi. Hoiya chi jong hi ve. Ama ni, atum ne sa kha na ko pi ta chu. Happy, kama hi hon jiu pi si dau te. Anga nga hon na sang hon te ma. Tina. Tina, chi, chi ne sa tau hai chi. Kei in ne sa di tu pi ve ta. Tu ko ki pa e ta. Kana pa. Birthday cake cutting ka chai tan chu na lo lo ki lo ta lo kei pa. Oi no, chim la ve la. Birthday cake chu ana koi ben dan na. Phat ban na sa te. Tua hi Pastor Reverend Retired Pastor pa, masa pa chu on service pastor pa hin, tua retired pastor pa in, ipi tai mo, Ngamminlhou pu damtheina dinga, atum beh a taona ahin man ding hin. Ama na kichai phat le, kum khan le um lai ding o. Tua hi session khat pat kit diu. Ngamminlhou pu min nahet nai ma heo. Amin. O. Ngamminlhou pu Pa Jangkhongam damtheina dinga, Reverend Tongjang, retired pastor pa, phat hin kilah peh kit le kipah um inte. Damtheina ding e, thupi lheh jing in. Hichun, atunu, thanom tah a panna ding a hung pang thei lou ahi jeh a chu, hung pan theina ding taona keiman nei nge o. Tao te. Ka Pau hingjing Pathen. Amen. Nangman hiche insung hi adeh in ka u teni phattheina hin boh in, abana Lilin teni in mo ahin poh in tuni hin kilom tah in birthday ho kahin mangchai thei un, hallelujah, namin loupi kathangvah u ahi. Neipa hi tahsa damlou in tuni hin lupna jal khun, chuteng le mi support in hinkho hi anei in, tuni nilhah kakipah vangin, kakipana chamkim jou lou khat na um in ahile, keiho sanga eivo jang natpi le eingailu Jesu Christa nang kanei jeh un, hallelujah, namin loupi kathangvah u ahi. Nacha hi nang khut a um ahin, nangma in aumlou jong naumsah a, achuteng le athi tasa jong nahinsah a, nang khut a hinkho um ahin, nang khut a phat um ahi. Mihem in itobang bol jongleng nangma in thil jouse hi nang thu thu ahi ti hi amuchetna neipeh jing jeh un namin loupi kathangvah u ahi. Ka u Jangkongam hi tuni hi angaichat pen chu tahsa damna ahi. Tunin tahsa adam theina dinga kahung tao masang lhagao lama jong Pathen kihon mipha ti jongleng nangma mitmu a hi bolkhel tohkhel anei ahile Pathen tu phat phat nanga kona ngaidam kahi ahi. Nangin alhagao jong adam a, lungmonna nei a, kipana nei a, hitobanga chu hiche leiset a kholjin a hung kahi u, koimacha permanent hilou. Ahung peng jouse kathi diu, kathi nau chu Christian te dinga kakipa nau ahi. Ajeh chu hiche tahsa phe hin vangam a lut theilou ahi ti hi na Bible a kamu jeh in namin loupi kathangvah u ahi. Lekhathem hon, "That is the only gateway to heaven," ati bangin, nangma kom hung lhunna lampi kelkot chu ahi bouve. Tuni hin adeh din tahsa lama hin, O Pathen, nangma thilbol theina khut hat chun hin tongkhan lang, leiset a, O Pakai, na thilbol theina khut hat tah a leiya nalen laiya chu, Peter nupa pa, Peter nupa nu hitobanga dammo jong chu damin atile dam jeng thei. Chuteng le nangma ponmang tongkha Syrophoenician numeinu jong chu kum 14 athi a lunga tan theilou chu tanghel jeng ahi ti nachaten katahsan ahi. Chule athi tasa, aui tasa, lhana ni li um tasa Lazar jong chu hung thoudoh in natile hung thoudoh jeng ahi jeh in namin loupi kathangvah uve. Tuni lah maicham a hin adam theina ding le nanga kona thilbol theina khut hat chu kalungthim kan gomkhom in, na thilbol theina hin tongkhan, mihem a dinga kinepna khal lama nangman na natong jing e ti nachaten katahsan ahi. Hijeh chun nangman naneh lou lai le, chuteng le akijenna ho hin mangchan nang pha nasah le damtheina pen Nazareth Jesu Christa min kataopeh ahi. Amen. Thupi ba le. Ka hung ka tin pai le tai, ka kin ka ne hin. Thilpe nom phat. Achu pa khat na. Chan bol vai diu au tua hai. Na pe diu ham, na cha. Pastor ho ahi, api apu te ho kahi ding chule, ani abang te ho kahi ding, Pakai nangin damna neipeh uva, kamna mun cheh uva, damna nangman neipeh uva, lai mun a kahi. Hijeh chun kipana jal a, cha jong kahin khom ding, chule, birthday cake jong kahin ding, choi ahi nangin. Kanehna chung uva, nangin damtheina nangman neipeh uva, kaneh ho, kadon ho, tha le jong a pan thei ding nangin phatthei uva, sa lo vela hin phatthei uva, Pathen lungset nangman neipeh thei ding ngaichat in, sa se la tina kam lai ta sa na. Amen. Pathen sema ngailut khao bang kikah, koima lhasam louvin a angsung noma. Pathen thilpeh phattheina gou von choi, deisahna le kipapina kahin pe. Von choi kavet chim theilou boi, chung Pathen in nahin ching jing jing hen. Nachunnu le jopa thuhilna mang jingin, damlai phat nunnom in hin mang jing o. Lungtup deina ham bangin hung khangin, nalungtupna Pakai a ding hihen lang, namailam kalson nunnop ding kinepna toh, imachan jong nang nasuboi hihen. Von choi kavet chim theilou boi, chung Pathen in nahin ching jing jing hen. Nachunnu le jopa thuhilna mang jingin, damlai phat nunnom in hin mang jing o. Chung Pathen chi lungdeina bang khangin, nachun le jo kipana seijou hilou. Chun le jo se lung-oina hi jing in lang, nei le gou thilpha navuh jing hen. Von choi kavet chim theilou boi, chung Pathen in nahin ching jing jing hen. Nachunnu Pathen chi lungdeina bang khangin, na chule jo kipana sei jou hilou. Chule jo se lung-oina hi jing in lang, nei le gou thilpha na vuh jing hen. Von choi ka vet chim thei lou boi, chung Pathen in na hin jing jing jeng hen. Na chunnu le jopa thuhilna mang jingin, damlai phat nunnom in hin mang jing o. Lungtup deina ham bangin hung khangin, na lungtupna Pakai a ding hihen lang, na mailam kalson nunnom ding kinepna toh, imachan jong nang na suboi hihen. Von choi ka vet chim thei lou boi, chung Pathen in na hin ching jing jeng hen. Na chunnu le jopa thuhilna mang jingin, damlai phat nunnom